Kardom. Pini neli vangthulo, puthot nanglitum along akanghon ka-support pensi neli vangthulo. Athe penang neli non kedamtang along jasemet ke voreng avarsai aputhak neli episode kethom mate part 3 an neli ningjelo. Bangso along nanglitum kadokave neliphan nangkachoro abang do-olo, lapen ketok nangsupport dun saide, neli inut nak ta neliphan akeheno puke nangketok abang ave. Si kadokave aphan ta chorolo, lasi non abang ladak karju alamthe do. Ajahak, lasi neli so karju alamthe si pini ke akethak mate answer piji. Lasi nanglitum kechengsi, nanglitum kadokave aphan choningri ke lahenlo. Neli along nanglitum nane Facebook along ta nangkarjudun dolo, seta neli lahai Facebook along abangke aphi kechelang abang asap kasiksak dochet. Lasi kevangjilang arni abangke nanglitum karju do-an abangke la YouTube channel Longsing Teron pu, la YouTube channel along la nangjuno dalote neli kachiri joike. Lasi non ta neli ajahak ingvai si dak neli akethak pipo, si kechengsi inut Moniram Hanse pu neliphan nangkarju do. Alangli MA pass etlo pusi pu, MA angdeng un-etlo, seta alangli beha bepar nangkaning hanghe, lasi service government job aphan si jasemet government job aphan kosonsi keklem ma pusi neliphan nangkarju. Lasi lahenlo, sakuri jongsi damji pulote kechengsi master degree tang-etlo pulote lake a-norms do ma ave, 50% pen athak pulote lake kopine NET SLET pidun melo, lake college along nai ta than longpo, lapen angsong parsulang pulote PhD pidun melo, charli melo, lapen det aphi abangke competitive exam ason dopik, state level do, central level do, lasi along along, laso along metu se kopine advertisement kipi ma, lahai si lang nangpo, laso aphrang preparation helo kenangsot. Athe kopi exam along ma laso preparation aphan abang kacharli abang penang do nangji. Jasemet ke general knowledge lo lapen specific ha department kopi ma keplang haladak laso hai along pen ta lake dun nangpo. Lasi labangke kaiketa government job aphan pulote lake advertisement along dak pensi kelongji ma, laso abang kacherok tok abangke dun nangpo. Lahenlo. Lapen ke adunthu abangke Kungriso Beypi pu alangli nangkarju do, lasi ason ason kereng avarsai aphan kosonson ma kacharli aning hangpik pu, lasi kodak dak ma pu, lasi lake lahenlo, than tha pu, lasi ladak abangke ahoklo, nangli laso kamatha abang mesenlo, atheke hajat le klemji pusita, kecheng aphrang chelang pame nang lang, lang pame pensi mo aphi kosonsi laso apot ang keklem ver unji ma, kosonsi kereng unji ma, laso a-line along laso kamatha abangke kenangsot. Lasi ladak ke ason do behain pulote kechengsi ke arnisi het neli, oh, kedamtang a-episode along neli thanlo. Kejor kelang, kechengsi kedang, kechengsi kacharli aphrang pulote business kedang, nani pen hormu van kodak nangjorpo, ladak komat ma bang non klembom, hithi along pini pen bang vangpo, market along pen bang harong bithe patha vangpo, plastic ahormu, ba dukan ahormu, peri kejor lahai pen ta cheng melo. Lasi kacharli pulote lahelo, labangke account kosonsi ke-maintain ma lalo. Lapen jongsi industry a-line pen cottage industry pulote lake jasemet ke lake industry office pensi kebibi. Pen ke laso aphi abang abangke ajahak organization atum lason do, beha ahin punoi, kopi ahin si keklemji ma industry punoi, mate business kini punoi lake kipi atum do-o lake, mane college pen kipi ta do, ita Assam University Diphu campus pen ta commerce department pen ta lason ahut pen ahut kethan do, awareness, orientation program, lahai kebibi do, laso si dun nangpo. Seta laso aphrang pen abangke keklem nangji abangke la emethang koson ma, kini ke awa, so bis beha keklem, laso ke pareng thekji, konat pensi kevan kevan joike nangji pulo nang, non Kolkata, Delhi pen pe vanpo, along along ape jorpo, pen non kini peni pekok vanpo, rong bethe jorpo, lahai ason thaksi ason do. Lasi lason lo, lahenlo, lasi charli nangpo. Ya, pen isi neliphan nangchiningri lo, alangli men Aturson Teron pu, alangli ke Dongkamukam nathu, West Karbi Anglong, alangli non bamboo industry bilo, lasi bamboo industry pu abang alangli la chek pensi suki, sofa lahai kasomar. Lasi alangli non jorbomlo, lapensi alangli chepangrengji bomlo. Lasi non alangli pu abangke jongsi komat me chek pen kaselamji, arthem pen kaselamji, kacharliji aning hang do pute alangli training kepiji aphan aning kehang do, chepaklanglo. Lasi alangli pen lahai che-contact lo pute chek pen ahormu kaselam ason do-o, alangli training kepiji aphansi aning hang pulo, alangli pen che-contact lote lake thanpo. Lasi chek pen pulote pulo nang, ilitum ke chek ma chek si anchot. Seta aphelong pulo nang, hala ta aphelong ta isi decoration aphan mesen dolo. Son sarsi kebu ta ili ke chek pen pulote non alangli ta pulo ladak sofa hai kangni adim lahai pulo seta dak chot kali. Beleng hai krung hoton chot ta kali. Hiyap hai kebu pu chot ta kali. Lasi ladak abangke decoration ahormu pen ta klem mepik pulo nang, hoton so acher cher, beleng so acher cher, la drawing room along kevek lahai aphan ta, lasi ladak humrui lo. Lasi ladak neliphan arnisi seminar along neli, isi university seminar along chetonglo. Tamil Nadu University pen no professor vanglo. Lasi ladak ningjelo, pirthe no along ke online akai. Netum bamboo pen hadak Tamil Nadu income dopik pusi nangthan. Chek pen. Anke laso chek pen abang income ke alanglitum pulo, netum Assam pensi chek ke-import. Assam pen chek vanpo, netum dak selampo, anke kejor marketing ke online pensi kejorpo. Amatsi lasi netum kali do. Lason thaksi ilitum ta dak kelong ason an online pen chojor lahai lo dolo, dak kopine kaselam lahai de nangpo, lasi laso aren lo. Lapen inut Facebook along neli page, neli page do, Facebook page along. Ladak inut Prisi Teronpi pu, Deithor pu alangli nangpulo si pineapple, parok jangpong do pu, pineapple do pusi keklem nangji pu. Lasi dak abangke parok jangphong pulote lake ajat along ta nanglo lake. Monit atum kecho aning do. Isi ke medicine lo, isi vitamin lo, isi ke ok apangsam ason lo, cold drink pu he aron lo, lasi kechengsi ke juice, pineapple juice pulo, lapen aphi cold drink ason keselam ta dolo, lahai pen danglok anke ason ason selam melo pen hala kekoi a juice ke-en kekoi apo, laso apo un-da bar nangji. Apo ta ason ason lo kenang do. Pulo nang ladak ho-or pen danglok ke ha pini medicine keselam ta dolo, pini chemical keselam ta dolo, lasi mo details lahai along ta dam melo, lasi kevar ta thai ave. Ladak ta arvo pen ta bang, arvo pen ta pini phamri keselam, hon keselam pi pini lahai arvo pen anta do ya. Lasi la pineapple mate parok jangphong ke lake ale do. Thik ason thaksi kopine parok jangphong pen ta kimi kopine ilitum kamatha pen semar medo pulote labang emi, labang kejor te lake isi market kimipo, ale ta dopo, ale ta ilisi chi fix longpo. Lahenlo, parok jangphong pen pu abangke ale lo. Lapen inut abang nangpulo, Promila Dilipi pu. Lasi ladak ke neli apor thi he kamatsi kololo ma kangvai main main lasonsi neli ingvai chot. Lasi son nangkarju atum do, nangkero atum do. Seta abang Promila Dilipi pu alangli abangke Diphu si kedo. Alangli ta lahai beha keklemji anat si aning kehang. Lasi pen dak ke ajat do cha kecho ba ajat le chonam si dak ador thekthe, lasi neli kopine ason bang choklemji aning hang avarsai sen paklang tha pu. Lasi ladak abang ke lahenlo, Diphu adung arai Lumbajong ahavar jongsi kedo pute lake headquarter tebok henlo, lake ahintin le klemji pu seta dak ke tebok henlo. Hormu hortar le chejordunji pu seta lake nangli matha pame nangpo, dak market study pensi anat konat pen mo hormu vansi nangjor nangpo. Pulo nang non Burma pen, China hormu via Burma, via Bangladesh pen kevang lahai pen dak kejor ko ani kenang do. Non le China hormu si rikrok lo. Lahai kejor pen danglo. Pulo nang la isi mobile la cover lahai pen danglo, kador kejun pen pulo nang peri electronic hormu, pen ke osomar kejui hormu lahai dak ke nepin adu lahai vanlo pulote lahai ta nang-o, athe kevan cheng ahut ke phere hi kedo. Nangji ma nangne ma pu lasi laso abang ining chepathe pen ladak monit atum pen arong arong ba adon adon dam pen lahai dukan dukan bethe chejor dam lahai pen ta ale dolo. Lasi headquarter jongsi tebok henlo pulote lake ajat ahin pen ta pulo nang communication hormu kevan dak, tovar pen kevan pu seta, rail pen kevan pu seta tebok henlo. Lasi lahai abang ke keklem atovar kedo-o dak abang ke. Seta ladak ke lahenlo keklem abang ining keding do nangji, matha pame nangji, kenirdun sip nangji, selen ledai nangji, pen pupu market ke survey ke study labang akenangsot. Pen account che maintain pame nangpo, pen hadak hormu ke-en nangji adim business along abang ke lahelo kethetan ke trust pulo, mane kache bisas pusi bang ahom alam atum pen kepu dano. Laso abang chibi thek nangji, lalo pulote lake business ke ke-un-eji alam ave. Lasi neli angthun angthun dambomji, lahai aphuthak thanbomji, pen nanglitum puthot kadokave nangcherap nangchetongdun apot neli kadokave aphan ning ingsam pachirut pajirlo. Laso pen pini neli la bangphli aphan karju kethak, bangphli bangpho aphan neli pini bangpho aphan karju kethak ingvai pensi koloma important nai, neli ingvai si answer pilo, athe penang atum kachetongdun si ladak answer pilote halahei atum anta nanglongdun-etpo pu neli kamatha. Lasi non kevangji arni ta neliphan nang-arju tame, ajat question sitame un-an neli kethanji aphan neli bor-iji. Lapen ke karjulong an abang la YouTube a-channel along abang le hadak la arju-iknoi. Athe Facebook along lo pote lake ke-share atum ta dopikpik non ta. Neli kaningje, lahai apot apharo lerok lerok ke-share ta do, lapen hadak pen ako komane ke-share ta do. Si halahei along karju abang neli chetheklongledet lason ta dokok. Lasi la YouTube along lo pu abang te labang ke neli a-comment kadokave ta chelang-et. Laso ateng pensi neli a-comment ateng pensi lahai kethan tha. Lasi pini la-an pen neli ingtonlo, puthot chetongthunang, kardom.